Khay lung. Mai na chao khắp hung đao khung tông tơi mai. Chao kheo hung đao khung seng pay đôi rơ. Chao khắp hung rơ. Tăng phải. Năm tên này tăng phải. Năm tên này tăng phải bố đây. Chao say tăng pay bố đàng. Chao khắp hung rơ. Chao say hung năm tên. Lộc kiều. Lộc kiều na ly chao pay. Bắt này nằm. Khắp nhà cha thay nhà thầy. Khắp, khắp, lộc ca, lộc ca thái phủ. Nhà thầy thái phủ. Khắp nhà cha thay nhà thầy. Hông xa sing song khăm tinh lộc. Học chặt tân pháp kế, lộc ca thái phủ. Hông xa sing song khăm tinh lộc. Học chặt tân pháp kế, sằng ca thái phủ. Sinh nho pháp đủ then. Phúc phổ đủ then chứng. Mà ban thẳng con nam. Mà ban sơn con nhiều lòng trong. Mà ban thẳng kinh xa. Mà ban sơn kinh lầu. Kinh lầu nhang phủ đang. Kinh xa nhang phủ sắc. Phủ sắc các con nam. Phủ đang các con nhiều. Con nhiều nhang kinh trai đuổi khét. Con nam nhang kinh pét đuổi khen. Nhang kinh pét tập lần. Nhang kinh trai tập dạy. Kinh pét nhang phục hương. Kinh trai nhang phục xa. Nhang phục xa thay lông. Nhang phục hương thay kế. Cha ơi, dù ban thẳng ly ly. Cốc khay dù ban sơn ngay ngay. Ban sơn. Dù ban thẳng à sét quan. Dù ban sơn sét sô. Sét đảy sô khỏi ma. Cha ơi, sét đảy sang khỏi lai. Lộc kiều sinh khân pơk nang a. Sinh khân pơk nang khen. Nang a. Nang a dù nơi phả là nơi bân. Nang khen dù nơi phả lông thừng. Nang a dù nơi bân lông thừng. Lông tạm ma thêm đầu. Ma tạm này thêm ma. Thêm ma. Lép mư đào. Thi, lép mư đào phung thi, thi ơ. Đào ngọt chón. Xá lòng tham thíp nọng thư lư. Pét, bạn au pét thíp nọng. Nọng ơi. Phú Thiếp pay mương. Nọng ơi, nọng Phú Thiếp pay mương. Tổng Phú Khương pay bản. Bắt này năm tên tình ngò. Con nam sing long bua. Khong ban quýt. Vô ơi. Mà ban quan. Thong toi kim quýt nau thong. Thong toi kim cang. Hổ sạc các hổ con. Hổ krang con nam mi thếp. Nộc ẻo mi kim kiếp con đang. Con nam mi kim cang. Nộc ẻo mi kim kiếp sét sang. Con nam mi kim cang sét đi. Bắt đảy nam tiên thành đà. Thong này. Nộc ẻo sing au tham khiếp thầy tham phép. Sing au thầy sao? Sing thầy, sing au 30 thầy tham phép. Con nam sing au 80 thầy tham ăn. Nộc ẻo sing au thầy căn kép thưng thong. Sing au thầy căn kép. Căn kép thưng thong. Con nam sing au. Cha cáo công bộ. Nộc ẻo sing au thầy căn kép nả năm. Con nam sing au cha căn năm. Căn năm nả. Sing au thầy căn kép sỏi khay. Con nam sing au cha căn năm. Sing thầy lòng kinh sam tảo đất. Sing cha pháp chép tầm khang. Cha pháp. Cha pháp lếc. Lếc na, lếc ổn na. Cha pháp kinh khang. Lếc na để không đứt lục. Khang na. Khang na công cang. Cha pháp kinh lếc vua thờ bay mương. Cha pháp kinh lếc vua âu thờ. Cha thầy kinh khang. Vua âu cương bay bản. Bắt này nam tiên thành giả. Nộc ẻo đêm au cắp đêm mạ đại sông. Đêm au cắp đêm quân đại hải. Đêm au cắp đêm mạ đông vương. Đêm au cắp đêm quân hà bản. Đêm mạ dù hà bản đúc xuông. Đêm mương. Đêm luông dù đông vương đúc ấn. Yang đúc ấn tử chi. Mẹ đi đân na. Lạc mây ô tầm lăng. Sing thầy lòng đúng nặng vàng câu ra. Vàng câu ra. Lạc mây ô cầm theo. Bắt nảy nam tiên thành là. Nộc ẻo sing thầy lòng thứ tảo mây ngàn. Con nam ơn thầy ban mạ phi sa. Ban mạ. Nộc ẻo sing thầy lòng thứ tảo mây khang. Con nam ơn thầy. Năng tăng tăng. Sing thầy lòng thứ tảo mây ón. Con nam ơn thầy thân còn tăng lai. Thân còn tăng lai. Xin phép mẹ tần. cưỡng. Lòng sét ví tăng băn. Xin hảư cha pháp. Lòng sét khăn. Cha pháp sét khăn. Cha pháp sét khăn đa sảu. Cha khay sa khăn. Tăng sai bu lao đét. Tăng sai bu lao đét. Ví tốc mường ta giác. Đăm ắp pay au. Ví siêu sư mắc tờ cuông. Đăm au bính luông pay tong. Bính mà nhang thôn thục thôn thao. Bính mà nhang lối lao khẩn. Bính quân nhang khẩn ngọng sét sung. Bát nảy nam tiên cung thanh đà. Giờ bước chân vào bát thắng phủ cha có vi. Giờ bước chân vào bát thắng phủ cha. Con nam bước chân vào bát thắng phủ thầy. Phủ thầy năng chú ý bên phủ. Phủ thầy năng chú ý bên phủ. Phủ thầy năng chú ý bên phủ. Phủ au cha pháp. Năng hài vang bên phép. Cha ơi lòng bên phép ở đây. Cha ơi bên cần phải cần nằm. Đây nằm tiên thanh đà. Ta đây mọn sinh thân. Hôm nay lục kiều sinh tường khám khấn đơn khai thác. Con nam sinh tường khám khấn lạc khai khơi. Bắt mả khóc ô ngần khảo sát. Lục kiều đám bính áp cứu dân. Con nam au khảu than oi mà. Oi mơ các binh quân nhà vàng. Oi binh mã tướng sáng. Oi binh quân tướng bộ. Oi binh mã sư ông. rông kẻo hang năm hang muối. Mà ác kẻo hang bảy păn trông. Lơ rông kẻo hang năm păn toi. Cu thảy sau tu thảy hết rông. Cu rông đảy tu rông hết toi. Cu kẻo sắp ác bố đảy nhom tâm. Sắp kẻo sang bố đảy nhom nhau. Mà ác bố đảy nhom nhau. Cu kẻo sắp mà ác bố qua. Lục kẻo mì thứ sếc păn hương. Con nam mì thứ tha. Chép vào tham hóm sếc nhà vua. Chép vào tham hóm sếc nhà vua. Chép au pet hòm thư nhà vàng. Hòm thư tham tấn bếc. Sì sư khảu nả sác. Lục kẻo tọp thư phát đảy mà. Con nam tọp thư tha đảy lốt. Tọp mơ thư kẻo lau lắt. Tọp mơ thư phát lau len. Tọp mơ ký thư thên lau len. Lục kẻo mì thư sếc păn hương. Con nam mì thư tha nhà vua bên chép. Chép au cổ kim ngân. Chép đôi bấm vàng bạc. Chép au ngân sen pác. Chép vàng bạc sen cân. Chép au cổ kim ngân sen phàn. Vàng bạc pay khân khải sếc khuăn. Vàng bạc, vàng bạc khải sếc khuăn. Con nam mì kim ngân pay khân tang sét số. Lục kẻo cùng bên chép vừa qua. Bên vừa qua hương báo vừa qua. Lục kẻo au tính tính vòng khuăn. Lục kẻo. Con nam au tiếng đàn vòng vi. Khăn nhất khăn nhì. Mơ khăn thi khăn tham. Mơ tham khăn chép phép. Căn bốc khổ hùng quan. Đang nư qua đang nhất số. Đảy 5 pi niên khốp, hai mình chứ nó. Đảy 5 pi niên khốp. Căn bốc tu tu tẩy yêu thân. Yêu thân. Căn bốc tu tu tẩy yêu thân. Lăn ba dù thanh gian yêu sổ. Sắp bản non bồ vêng. Mần chang non bồ đầy. Lăn bốc chính pên mâu. Lăn ba chính pên khay. Mi pên chang đang. Lăn ba nhăng mi mâu chang sét. Lăn ba. Lăn hông. Chang sạc. Chang sạc. Cái sạc hông, cái sét nữa. Mi mâu chang sạc. Kin khảu cũng bồ on. Hưng chang non bồ đầy. Sắp păm hảy chi cha. Sắp păm hảy chi cha. Chang mong chi chếc. Lộc kiẻo cung bến số vừa qua. Bến mò cái yêu mà. Chắp ên phủ ngai. Các con nam chắp tay phủ ta. Mơ chính ên nhà cha. Mơ cái đang tây thờ. Tây thờ năng ma ác đôi nam. Tây cha năng đơ san đơ hiếu. Tây con hiếu xét khoăn. Tây con nam xét vi. Xét tây vi khỏi ma. Sa đảy khoăn khỏi lai. Lộc kiẻo cung chắp ên phủ ta thầy thờ vừa qua. Con nam cung chắp tay phủ ngai thầy cha vừa. căm pắc mả đến than. Kiêu hầu căm pắc mả đến than. Kiêu hương cắp pắc lan đời chủ. Lộc kiêu đô mả nọc tu. Con nam đô lơ nọc đền. Nhăng đong mả ngoài đinh. Nhăng đong đinh ngoài chàm. Mơ tới phủ Thổ Công. Lấy đất ông Thanh Vang Thổ Tị. Thổ Tị đủ đơn đến tị mình để son. Còn son đủ đơn đến tại hùng gia sư. Thổ Tị khay tu ốc trong phạc. Thổ Công phạc cánh cửa đôi bên. Hai đôi bên đa tam. Tìm đinh căm chơi ngân kết tam. Tìm đinh căm chơi vạn kết sân. Kết tam cho thành tâm. Kết tam ngân thành xe. Kết tam cắt soi hương. Kết tam ngân soi xa. Soi xa na mi lộ lòng tâm. Xếp khăn na mi căm lòng mơ. Xếp mi bó pay đai có mi kích ngân. Nhiều cả. Xếp khăn bộ mai mư pay báu. Lộc kiêu khăm ốc khải nọ phương. Con nam khăm ốc mương nọp xa. Con nam khăm ốc mương nọp xa. Nọp mương ngân xên tắc. Nọp băng bắc xên cân. Nọp mơ cổ kim ngân xên phang. Tổ tị quay bít mư rong tăng. Tổ tị quay bít mư rong tăng. Tổ công quay đăng mư rong ao. Ao mơ rung đợi cung bô ai. Cung lai cung nã pay. Tắt xa pa khăn đít cân câu. Tắt xa pa khăn mơ mà thêm. Thêm thêm ỉ cân neng mà hư. Bàn bi 30 đục đinh mà chính. Phủ áo 40 đục đinh mà đô. Bàn bi mà đơi pặc cân chô. Bàn cân mà đê cô cân bê. Cân nơi là bi ơ. Phủ bi ốc tô tị đa qua. Bàn cân ốc tô công vừa rồi. Phủ bi cân đăng mã đồi nam. Bàn khăn cân đăng lan đời chủ. Kinh mã phủ trong hang. Kinh quan phủ trong hang trong bừng. Lục kiều cùng phủ bí bờ qua. Con nam cùng phủ cắn bờ rồi. Kiều bọc bờ cắn nọ kiều tông. Kiều hồng ca cắn đòn kiều tây. Đào đinh tây phúc đổ con quan. Đào đinh tây ốc ca con. Đào đinh cắt cửa tên. Ơi bông lăng cân mà. Sai nai iêu tô. Bác mà dù tu thành thúc lương, bác mà dù thành gian chương trời, bác mà dù tu thành tên mau. Từ cơn lòng tăng nay tên thầy. Thì nay bố thức thì đâu ai. Ai này bố thức tai đâu rú. Thì này bố thức thì đâu thịt. Thì này bố thức thì đâu người. Các tỉnh mạ phủ khăn. Các tỉnh quan phủ vĩnh. Tù a tù tu tở yang thường. Ổ cha lổ rân đông yang đế. Các cẩn bố hăn nả yang xa. Ổ ngai bố hăn xa yang thân. Các bao đi lục ma. Các ao khăn lục đài. Các tỉnh mạ phủ khăn. Các tỉnh quan phủ vĩnh. Phủ vĩnh khảu tin phúc bơng xa. Bản khăn khảu tin phá bơng khai. Bản đi ma yếp sắt mềm lê. Bản khăn ma yếp đang mềm lê. Phủ vĩnh khảu tin phúc khỏi non. Bản khăn khảu hù mon khỏi dú. Em ở sắp còn mẹ thảo nhang áo khảu lông măm. Mẹ cha mẹ cha nhang áo măm lông còn. Mẹ khảu yang vai ma. Mẹ pa mẹ nở mẹ a vai tê. Các tỉnh mạ phủ khăn. Các tỉnh quan phủ vĩnh. Ốc tông hãy sai thơ. Ốc tông ba thái xa. Ổ đi ốc tông hãy đa ca. Bản khăn ốc tông na vừa rồi. Tông bảo dô tô kéo vui chân. Các vị quan thương nhủ kéo lăng vui quá. Tông bảo là kéo binh mã xét khăn. Các vị quan thương. Các kéo binh quan xét đi. Các binh mã cẩm khăn. Các binh quan cẩm cách. Cách thương ốc 30 tỷ. Cách thương ốc 40 quay. Bên tay ốc bên lắc tọt tang. Tay lô ốc kem thang tọt lô. Ốc kéo lỗ thái thương. Ốc kéo tang thái xa. Cách binh mã xét khăn. Cách binh quan xét đi. Đi thăm ốc thái tổng ma. Ba khăn khảm khăn bơ tổng ăn. Khép đi khăn tông hãy tốc cha. Ba khăn khăn tông na lũng nâu. Khép đi khăn tông pô màu meng. Ba khăn nọc đinh chang mộ bếp veng. Bê phó nòng pa. Mơ tao quân nòng mò. Mô bếp tổ đơ công khảo sát. Mô bếp tổ đơ công khảo sát. Tao quân đô kinh phát tàu sát. Mô kẻo mắt trông thấy vẫy quần xa. Con mắt trông thấy bóng bảy bóng ba. Tổ công bảo quân khẩu ma đà thành. Tổ kêu nhang biêu bốc khẩu không. Con nam biêu hưởng ba khẩu đồi. Tôi xả tôi bố nội tàn kinh. Khỏi hơng khẩu đơn lông tàn ác. Tôi xả khẩu bấy cắt tàn bôi. Khỏi hơng khẩu bấy soi tàn kinh. Mốc cơ khẩu nhà sương lùn náo. Khỏi hơng tô sạch cao nhà trong. Tôi đinh châu cốc ngàn. Tôi đinh châu cốc sổ. Ông là thường khâu khải ngộ quân. Khâu khải ngộ quân là bari ki. Ồ, ngộ quân là nhang pay. Cái thứ hai bari ki ấy. Đông Hà tường khâu khải ngộ quân là chắc lắm á. Tao nghĩ cái thứ hai. đóng là từ khâu khải ngộ quân giải tay cắt đinh cơ đồ mà, đồ mà. Mình phải tập trung. Then khổ bên này á, mình ba mê ơi. Đi năm thả đít thái. Then khổ lai ơi. Bố lớn. Ăn ninh ăn khắm nè, ní phap tơ bố pay, ní say tơ bố thốt. Au à, đảy kin bố đảy du, tắt thu bố đảy non. Bố đảy kin ăn ton. Mẹ then nè, khổ là một nè, thi non là hai nè, hau cang là ba nè, hau liêu là bốn nè. Cang sáu là năm nè. Thì chúng ta này cái mình mà. Cái số mình phải hau cang mới chịu được kì. Cang mấy cang mấy hỉ mình thằng phéo như được kì. Một là cái này nó thế này, ông nó này, ông nó này cả con này. Một là thần kinh này. Đấy. Ba nữa pặc mú này. Bốn là lời này. Năm nữa bộ chiều này. Chăn nè, ông ơi, thế này mình càng khế về. Chăn nè, về mà bên thế nào mình mi càng về. Rồi lấy mình càng 3 pi, 5 pi là leo bên này. Mình leo nè. Mình càng lái, càng mi lộc lái. Thật sự cái ám cứ cơn vô để cái chỉ cái tong đúng nọng khỉ chăn ni mi lai. Chăn mà. Ngắm có cơn mẹ là này sự cái mà tong đúng là khỉ sám ni mi lai. Chăn khỉ chăn này. Mà nè. Mà nè, lời là một này. Đấy, bộ chiều là hai này. Thần kinh là ba này. Pặc mú là bốn này. Thích hẹt hẹn là năm này. Nè. Măn then rồi này, bố nè. Pê then được càng sau then này, then này được càng sau then này. Nói chung là văng mình mi pên lộc hỏi văng mình cái bốn cổ hậu. Hảư pên lai mi tơ wa. Hảư pên lai mi tơ wa, hảư pên cả hảư. Thế rồi mà phải ẻ nọ. Giả vờ lông then nè, thế bằng gì giả vờ bà mi đĩa? Giả vờ đấy. Cho then lái cù lắm. Măn lai, pên hên măn bố cẳng nè. Bố hơn pay mi lục pặc măn đòi, pay hết đi. Pay hết đi, pay hết ẻo. Pên hên bố mi. Pên hên bố mi. Pên hên bố mi. Rồi, au pặc rồi pay măn nè. Măn pay cả hơn nè, măn khảu hơn măn pay hết đi, măn nè. Lắm mà thế này, mi chắc hết thế, mi không hết. Lai củ ơi. Thích pơ nư nè. Thích là pơ nư. Lắm mà nè. Hê răng chắc lúc lúc tôi thích hê thiện mình lo mà này. Các bạn, cái thích pơ nư sang tàu thử mơ thấy thích pơ nư lo. Sang na ca thử mơ mình cái tắc xếp báo. Tắc Dạy pay cang hảư con. Măn pan sắm phung kiu tơi mi sắm tơi khổ. Đời cha ăn mặn, đời con khát nước, đừng nói người ta trước. Con tốc mi tỉ chung ý mi cân cái thích mà đừng. Con năm đồng binh. Lộc kiều nhang tông mả Biển Đông. Con năm đô lơ Biển Bắc. Cơ quạt đong sắc ngoài sân. Chớ căm pắc mả đến than. Chớ hưng căm pạc lan đời chủ. Lộc kiều đô mả nóc tù. Con năm nhang đô lơ nóc yên. Nhang đong mả ngoài đình. Nhang đong binh ngoài trạm. Mơ tới phủ tào quân. Tới đình trang ngộ bếp. Ngộ bếp phó nòng quan. Mơ tào quân nòng hò. Khay tu ốc song phạc. Bác tính cỡ đôi bên. Phải đôi bên đà tạm. Tiệm binh căm trôi ngân quét tạm. Tiệm binh căm trôi ván quét sân. Quét tạm cho thành tâm. Quét tạm ngân thành seng. Quét tạm quát soi hương. Quét tạm ngân soi sàng. Soi xa na mi lỗ lăng dăm. Sét sang na mi căm lăng mơ. Xa lục kiều sét khuăn. Hưng còn năm sét phi. Sét phi năn bốc khổ hùng quang. Kiều nữ hào qua đang nhất số. Tây hà phi niên khúc. Sét phi bố pay đai. Xa khăn bố pay đai pay pâu. Lộc kiều khăm ốc khải nọp hương. Con năm khăm ốc mương nọp xa. Con năm khăm ốc mương nọp xa. Nọp mơ ngân sến pắc. Nọp vắng bắc sến cân. Nọp mơ cô kim ngân sến phàn. Cô kim ngân sến phàn. Cô kim ngân. Cô bếp coi vít mư lòng tăng. Tào quân coi răng mư lòng ao. Coi vít mư khẩu quan. Coi vái mư khẩu cung. Mơ dung nói bồ hai. Mơ dung lai na quay. Đặt xả pà khăn đít pên câu. Đặt xả. Vạn khăn mở ba thêm. Thêm thêm kỳ khăn leng mà hư. Vạn vi tham tiếp lục mình mã chính. Phù hào thi tiếp lục mình mà đô. Vạn vi mà đôi bắc cẩn chô. Vạn khăn mà đê khổ tem bê. Quan nơi là vi ơi. Cô vi ốc cô bếp lâm lâm. Cô vi. Vạn khăn ốc tao quân ngày ngày. Cô vi ốc cô bếp đà qua. Vạn khăn ốc tao quân vừa rồi. Vạn khăn. Vạn vi là vạn khăn gì hả lô cái. Khay để hình mà này này à. Nhang mi đu pay khay hing. Chăn nè. Kơ tu, Tui Thanh dú tơ, dú me tui à. Dạy bi dạy mà mi ốc đỉnh. Nhí tơ hô mà. Tui bi sửa tui hẻo hẻo được. Bi sửa tui, giờ tui đấy mi mà. Mi khai đỉnh. Nhí tơ hô. Măn nếu mà măn khai hình mà này là mi láo, là mi khai hình mi láo rồi. Ông cơn mi khai đỉnh là mi pen. Pen nư pen cái thẻn hăng mà nó ship thẻn mà đâu. Nhí tơ hô mà. Ăn hình măn mi phek cái ý tơ hô mà. Tha tắp heng hình măn mi tắp, lỏ bà bắt đầu tắp thẻn măn đâu. Giả vờ này, hô chấp này. Cái ta cái lăng chấp thẻn, nhưng chấp, chấp à, bùm chấp thôi. Lỏ bà này măn, bắt đầu măn tơ. Măn lai chết lai, măn sống măn tơ à. Pay Thái này, có phỉ ác lai. Mi hạt đấy, măn nói này. Măn lai củ lai hả đi. Măn cái tắp đấy bên này là rồi, khai đỉnh này. Mi khai đỉnh gì đó. Ăn hình mà tắp heng, tắp sai vào sỏi. Các bạn này, họ tắp sai heng này, măn tắp theo thì cái sỏi. Họ nhí nhí tơ hô mà, họ bi nhí nó mi cái sỏi họ. Cái này măn tắpแบบnày, pô lôi hệt đảy lảu à, măn hông ấy. Hệt lảu ấy. Hệt đảy lảu ấy. Chắc hệt đảy lảu là măn mi hông ấy. Hệt đảy lảu ấy là măn hông, cắn măn hông. Măn pay muôn quá là gì? Giả sử mi pay muôn ni là chắng bớt lặp để hệt đảy. Pay muôn quá. Mà muôn quá mi lọp. Mi này hệt là đấy, đấy, đấy là cái này. Giả sử pay tê nhánh ý cái đấy. Cái về tầm tôi bớn chấp tôi đấy ô. Chấp bớn pay tôi đấy ô. Ê. Vì khăn lăng mả đôi cha. Khăn lăng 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 đôi thầy. Kinh mà phủ trong hàng. Kinh quan phủ trong hàng trong bờ. Có nhà ở đây. tăm tang.